Ҫанталӑк пултӑр-и хӗвелсӗр, анчах та туслӑх ӑшшине туятӑп эп инҫетренех. Манӑн килес, пуҫа таятӑп, телей те ӑнӑҫу сунатӑп. Уйӑх пек ҫавра, ҫӑлтӑр пек ҫӑра, хӗвел пек ӑшӑ, пыл пек тутлӑ салам вӗҫтерсе ку эрнери ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмне илсе ҫитернӗ ҫырусемпе кӑмӑлтан паллаштарма пуҫлатӑп. Хаклӑ та хисеплӗ, юратнӑ ҫыннӑмӑра, аттене, Муркаш районӗнчи Юнкӑ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Григорий Никифорович Илугина 98 ҫул тутарнӑ ятпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӑл 1923 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Юнкӑри шкулта ҫичӗ класс вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн колхозра ӗҫлеме пуҫланӑ. 1942 ҫулхи пуш уйӑхӗнче ӑна совет ҫарне илнӗ. Ӑна Краснодарти пулеметпа артиллери училищине вӗренме янӑ. Каярах Сталинград фронтне. Ҫакӑнта вӑл пӗрремӗш хут аманнӑ. Пилӗк хут аманнӑскер Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунне Латвире кӗтсе илнӗ. Мирлӗ пурнӑҫа таврӑнсан тимӗрҫӗре ӗҫленӗ. 30 ҫул ДТ 54 тракторпа тӑрӑшнӑ, тыр-пул ӳстернӗ. 1946 ҫулта Христина Григорьевна Петровӑпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Пилӗк ача ҫуратса ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Халӗ Григорий Никифоровичӑн 12 мӑнук, 22 кӗҫӗн мӑнук тата кӗҫӗн мӑнукӗн пӗр ачи пур. Хаклӑ ҫыннӑмӑра нумай медальпе чысланӑ. Сталинградра 2013 2018 ҫулсенче тепӗр хут пулса курчӗ. Атте ҫакӑн пек хисепе чунӗпех те тивӗҫ. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, эпир сана 98 ҫула ҫитнӗ ятпа саламласа юман пек ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Ҫывӑх ҫынсемпе савӑнса пурӑнма Турӑ сана тата нумай ҫул пиллетӗр. Икӗ мӑнукӗ Сашӑпа Андрей Чечняра пулнӑ. Сумлӑ уявпа саламласа ывӑлӗпе хӗрӗ, кӗрӗвӗсем, кинӗсем, 12 мӑнукӗ, 22 кӗҫӗн мӑнукӗ, пӗр кӗҫӗн мӑнукӗн ачи. Юратнӑ аннене, асаннене Комсомольски районӗнчи Асанкасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Ольга Антоновна Андреевӑна ҫуралнӑ кунӗпе 90 ҫул тутарнӑ ятпа пӗтӗм чунтан саламлатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Пирӗн анне вӑрҫӑ ачи. Ӑна ҫамрӑк чухне Мускав тӑрӑхне траншея чавма илсе кайнӑ. Ырми-канми ӗҫленӗшӗн медальсемпе чысланӑ. Вӑрҫӑ чарӑнсан ялти каччӑпа Алексей Андреевичпа пӗрлешсе ҫичӗ ача ҫуратса ӳстернӗ, ура ҫине тӑратнӑ. Пирӗн анне ӗҫ ветеранӗ, ялта хисеплӗ ҫын. Унӑн арчинче хисеп хучӗсемпе тӗрлӗ награда чылай. Чи пысӑк пуянлӑхӗ вара 15 мӑнукӗ, 16 кӗҫӗн мӑнукӗ. Анне, эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр, пуриншӗн те тав тӑватпӑр. Тавах сана пире ҫуратса ӳстернӗшӗн, тӗрӗс ҫул ҫине тӑратнӑшӑн. Салампа ывӑлӗсемпе хӗрӗсем, мӑнукӗсемпе кӗҫӗн мӑнукӗсем. Пӗчӗк чух анне калатчӗ кунсерен мана Ывӑлам тӗрӗс ҫул ҫине санӑн тӑмалла Анчах эпӗ итлемерӗм анне сӑмахне Ҫавӑнпа та тӑраймарӑм тӗрӗс ҫул ҫине Анчах эпӗ итлемерӗм анне сӑмахне Ҫавӑнпа та тӑраймарӑм тӗрӗс ҫул ҫине Кам пӗлнӗ-ха ӗнтӗ ун чух ҫапла пуласса, Ҫирӗм ҫинче выляса, савӑнса кулса, Чупса ҫӳренӗ чухне пӗр хуйхӑсӑрах, Ӳссе ҫитсен ҫын пуласса шутламасӑрах. Чупса ҫӳренӗ чухне пӗр хуйхӑсӑрах, Ӳссе ҫитсен ҫын пуласса шутламасӑрах. Кӗр ҫитсессӗн йывӑҫ ҫинчен ҫулҫӑ такӑнать, Аса илсен иртни ҫинчен куҫӑм шывланать. Кӗр ҫитсессӗн йывӑҫ ҫинчен ҫулҫӑ такӑнать, Аса илсен иртни ҫинчен куҫӑм шывланать. Халӗ тем чул пуҫа кӗрет-ҫке анне калани. Ывӑлӑм тӗрӗс ҫул ҫине тӑмалла тени. Анчах эпӗ итлемерӗм анне сӑмахне. Ҫавӑнпа та тӑраймарӑм тӗрӗс ҫул ҫине. Анчах эпӗ тӑраймарӑм тӗрӗс ҫул ҫине. Каҫарсам мана, аннеҫӗм, эсӗ каҫарсам. Кӗр ҫитсессӗн йывӑҫ ҫинчен ҫулҫӑ такӑнать. Аса илсен иртни ҫинчен куҫӑм шывланать. Кӗр ҫитсессӗн йывӑҫ ҫинчен ҫулҫӑ такӑнать. Аса илсен иртни ҫинчен куҫӑм шывланать. Кӗр ҫитсессӗн йывӑҫ ҫинчен ҫулҫӑ такӑнать. Аса илсен иртни ҫинчен куҫӑм шывланать. Кӗр ҫитсессӗн йывӑҫ ҫинчен ҫулҫӑ такӑнать. Аса илсен иртни ҫинчен куҫӑм шывланать. Кӑрлач уйӑхӗн 21-мӗшӗнче Шӑмӑршӑ районӗнчи Кивӗ Чукал ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Мария Максимовна Мундрюковӑна 90 ҫулхи юбилейпа чун-чӗререн саламлатпӑр. 90 ҫул та сисӗнмерӗ. Иртрӗ, юлчӗ хыҫала. Ят-суму ҫӗре ӳкмерӗ, хисепре эс ял-йышра. Ҫирӗп сывлӑх та хастарлӑх, ӗмӗр иксӗлми вӑй-хал, ҫут телей те савнӑҫ, ырлӑх кӑмӑлтан сунатпӑр халь. Хаклӑ Мария Максимовна, тавах сана ырӑ кӑмӑлушӑн, ывӑлусемпе хӗрӳсене, мӑнукусене ҫитӗнтерсе тӗрӗс ҫул ҫине кӑларнӑшӑн, пурнӑҫра тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнма пулӑшнӑшӑн тайма пуҫ сана. Эпир сана юрататпӑр, эс пурришӗн савӑнатпӑр. Ыр сунса салам вӗҫтерекенсем, ывӑлӗсемпе хӗрӗсем, кинӗсемпе кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсемпе кӗҫӗн мӑнукӗсем пур тӑванӗ. Пӗррехинче ҫурхи лӑпкӑ каҫ Пуҫтарӑнсан анне килӗнче Пӗр чӑпар куккук шӑппӑн ывӑтса Пырса ларчӗ хурӑн тӑррине. Пӗр чӑпар куккук шӑппӑн ывӑтса Пырса ларчӗ хурӑн тӑррине. Ан хуҫӑр-ха хурӑн туратне, Куккук ӑҫта ларса авӑтӗ? Ан хуҫӑр-ха анне кӑмӑлне, Эпир кайсан кампа йӑпанӗ? Ан хуҫӑр-ха анне кӑмӑлне, Эпир кайсан кампа йӑпанӗ? Виҫҫӗлле явнӑ чӗн-евӗнне Мӗншӗн сӳтӗлмелле тунӑ-ши? Ҫинчен ҫуралса пӗр килте ӳссе Мӗншӗн уйрӑлмалла тунӑ-ши? Ҫиччӗн ҫуралса пӗр килте ӳссе Мӗншӗн уйрӑлмалла тунӑ-ши? Пӗррехинче ҫурхи лӑпкӑ каҫ Пуҫтарӑнсан анне килӗнче Ан йӗр-ха, анне, шӑл-ха куҫҫульне, Ал сулса ӑсатрӗ вӑл пире. Ан йӗр-ха, анне, шӑл-ха куҫҫульне. Ал сулса ӑсатрӗ вӑл пире. Эпир чи ҫывӑх ҫыннӑмӑра Надежда Александровна Горшковӑна сумлӑ уявпа нарӑсӑн пӗрремӗш кунӗнче 61 ҫулхи юбилейпа саламласшӑн. Вӑл Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Ленин поселокӗнче ҫуралса ӳснӗ. Шкулта сакӑр класс пӗтернӗ хыҫҫӑн Муркашри апат-ҫимӗҫ комбинатӗнче вӑй хунӑ. 1900 82 ҫултанпа Ҫӗнӗ пурнӑҫ колхозра дояркӑра ӗҫлеме пуҫланӑ. 18 ҫулта качча тухса ывӑлне кун ҫути кӑтартнӑ. Шел пулин те, 1978 ҫулта аслӑ ывӑлӗ тӑватӑ ҫулта чухне мӑшӑрӗ пурнӑҫран вӑхӑтсӑр уйрӑлса каять. Темле йывӑр пулсан та Надежда Александровна ачисене пӗчченех ура ҫине тӑратать. Икӗ ывӑлӗ те Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме тивӗҫлӗ пулаҫҫӗ. Лазарь Алексеевич аслӑ ывӑлӗ Шалти ӗҫсен министерствин тытӑмӗнче тӑрӑшса майор ятне тивӗҫнӗ. Вӗсем мӑшӑрӗпе виҫӗ ача ӳстереҫҫӗ. Сергей Алексеевич водитель пулса вӑй хурать, арӑмӗпе икӗ ывӑл ҫитӗнтереҫҫӗ. Ачисем ӳссе ҫитичченех Надежда Александровна дояркӑра вӑй хунӑ, яланах малтисен ретӗнче пулнӑ. Кил хуҫалӑхра выльӑх-чӗрлӗх тытма та, пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерме те ӗлкӗрнӗ. Чечек пӑхма та питӗ юратать вӑл. Халӗ Надежда Александровна Шупашкар хулинче пурӑнать. Мӑнукӗсене ӳстерме пулӑшать, ачисен ҫитӗнӗвӗшӗн савӑнать. Савӑнаканӗсем ывӑлӗсем, кинӗсем, мӑнукӗсем, кӗрӗвӗ, Елчӗкри, Элӗкри, Шупашкар районӗнчи тӑхлачисем. Хут купӑса. Алра тытами, кун-ҫул юрри пуҫлами, Мӗне пур тӑванӑм тӑтӑр савӑнса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗн кун юрри пуҫлами, Тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗн кун юрри пуҫлами, Тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн ҫырли пиҫе тата тутлӑрах. Тӑван-тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Вӑйкартине тухари, юрла-юрла ташлари, чӗресенче хӗмлентер вут-кӑвай. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте хупрантӑр вӑй-хӑват. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн ҫырли пиҫе тата тутлӑрах. Тӑван-тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн ҫырли пиҫе тата тутлӑрах. Тӑван-тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Тӑван-тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Юратнӑ аннене, ырӑ та кӑмӑллӑ кукамая ытарайми аппана, ҫепӗҫ пинама, хисеплӗ тӑхлачӑна Тӑвай районӗнчи Вӑтаел ялӗнче пурӑнакан Лидия Семеновна Дмитриевӑна 80 ҫул тутарнӑ ятпа саламлатпӑр. Вӑл 1941 ҫулхи январӗн 27-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Вӗсем ҫемьере тӑватӑ ӳснӗ: Антонина, Герасим, Михаил тата Лидия. Ашшӗне вӑрҫа илсе кайнӑ вӑхӑтра анне пилӗк уйӑхра пулнӑ. Шел те, ҫемье пуҫӗ 1943 ҫулта вӑрҫӑ хирӗнче пуҫне хунӑ. Амӑшӗ тӗпренчӗкӗсене пӗчченех ура ҫине тӑратнӑ. Аннемӗр колхозра 41 ҫул ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Халӗ икӗ мӑнукӗпе савӑнса пурӑнать. Пушӑ вӑхӑтра тӗрлеме ҫыхма кӑмӑллать. Хаклӑ аннеҫӗм, юман пек ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Вӑрӑм ӗмӗрлӗ, иксӗлми телейлӗ пул. Пурӑнма сунатпӑр ҫӗр ҫулччен. Пултӑр сывлӑх мӗн ватӑличчен. Эс пурри пире савӑнтарать, пур тӑван та сана саламлать. Саламлаканӗсем хӗрӗ, кӗрӗвӗ, икӗ мӑнукӗ, хӑтипе тӑхлачи, пиччӗшӗпе аппӑшӗн ачисем, Грачевсем, Кузьминсем, Козловсем, Лебедевсем, хисеплӗ кӳршӗсем Александровсем. Ҫулӗсем чупса иртнишӗн ан кулян, Ҫурхи шыв та ҫухалать ҫулла пулсан. Савӑнса юрлас килет чунра аван, Юнашар ҫумра пулсассӑн тус-тӑван. Ирӗке ярар чунри кайӑкне. Ай юрлатӑр савӑк юррине, Ан хӗрхен паян тутлӑ сӑрине, Таша кӑларать вӑл урине. Пилеш сапаки туллипе хитре, Сапаланас марччӗ тӗнчере. Юнашар ларса, ӑшшӑн калаҫса, Пӗрле пайлар савӑк саманта. Кӗркунне ҫитсен юман салхулланать, Ҫурхи кунсене кӗтсе вӑл тунсӑхлать. Эс ҫавах юрлатан вӑтан тӑван, Юлташсем пӗрле чухне ҫеҫ пит аван. Ирӗке ярар чунри кайӑкне, Ай юрлатӑр савӑк юррине. Ан хӗрхен паян тутлӑ сӑрине, Таша кӑларать вӑл урине. Пилеш сапаки туллипе хитре, Сапаланас марччӗ тӗнчере. Юнашар ларса, ӑшшӑн калаҫса, Пӗрле пайлар савӑк саманта. Ҫут ҫанталӑк кӗркунне час сулӑнсан, хӑйӗн тумтирне вӑрман улаштарсан, ан хурлан эс иртнӗ куншӑн тус-тӑван, ҫӗнӗ кун ҫеҫ илӗрттӗр сана ялан. Ирӗке ярар чунри кайӑкне, Ай юрлатӑр савӑк юррине. Ан хӗрхен паян тутлӑ сӑрине, Таша кӑларать вӑл урине. Пилеш сапаки туллипе хитре, Сапаланас марччӗ тӗнчере. Юнашар ларса, ӑшшӑн калаҫса, Пӗрле пайлар савӑк саманта. Ҫӗр ҫинче чи кирлӗ ҫыннӑмӑра, савнӑ Алексей Иванович Липатова, ҫитнӗ ҫулхи сумлӑ ҫуралнӑ кунпа саламлама ирӗк парсамӑр. Вӑл нарӑсӑн пӗрремӗшӗнче Самар тӑрӑхӗнчи Шенталин районӗнчи Четырла салинче ҫемьере вунпӗрмӗш ача пулса ҫут тӗнчене килнӗ. Ашшӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ. 1976 ҫулта Алексей Иванович пӗр тӑрӑхри Нина Васильевнӑпа ҫемье чӑмӑртанӑ. Вӗсем пӗрле виҫӗ ывӑла, Владимира, Дениса, Ивана ҫутӑ кун илемне кӑтартнӑ. Атте 1980 ҫулта Нижневартовск хулине нефть кӑларма каять. Тивӗҫлӗ те кӑтартуллӑ ӗҫлесе пынӑшӑн Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫ ветеранӗ пулса тӑрать. Икӗпинте вуннӑмӗш ҫулта тӑван тӑрӑха таврӑнать. Паянхи кунччен ҫакӑнтах пурӑнать. Ҫемйи, пур тӑванӗ, мӑшӑрӗ, ачисем, мӑнукӗсем пысӑк тав сӑмахӗ каласа Алексей Ивановича чыслӑ ҫуранӑ кунпа саламлаҫҫӗ. Ҫитмӗл ҫул вӑл халиччен тунӑ ҫитӗнӳсемпе киленмелли чаплӑ тапхӑр. Эпир сана малашне те хавхалану, ҫирӗп сывлӑх тата ырлӑх сунатпӑр. Ҫемье телейне туйса, тус-тӑвансемпе шӑкӑлтатса пурӑн, чунтан саламласа илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Атте тесен лаштра юман тухать ума, Хӑй лартнӑ йывӑҫ пек аттеҫӗм, Аттесенче ҫемье тӗрекӗ кӑна мар, Аттесенче малашлӑхӑн кӗтречӗ, Аттесенче ҫемье тӗрекӗ кӑна мар, Аттесенче малашлӑхӑн кӗтречӗ. Эс тетӗн сӳнтермен ҫунчӑк ҫуртӗнче, Хӗрӳ ӗҫре ял-йыш ятне ҫӗкленӗ. Утассинче аттесӗр пулнӑ ҫут тӗнче, Ҫуртӗнчине ачусене пилленӗ. Утассинче аттесӗр пулнӑ ҫут тӗнче, Ҫуртӗнчине ачусене пилленӗ. куҫупа атте тавра сӑнать мана. Ҫӳлти Турра ахаль атте темеҫҫӗ, сана пиллӗпе атте хӗвел тухса анать. Сана пиллӗпе ҫын пултӑмӑр аттеҫӗм, сана пиллӗпе атте хӗвел тухса анать. Сана пиллӗпе ҫын пултӑмӑр аттеҫӗм. Хисеплеме вӗрентрӗн асатте йӑхне. Мӑнуксем сан пек ӗҫчен пуласшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне Чӑваш тӳпи виҫҫевелпе ҫунасшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне Чӑваш тӳпи виҫҫевелпе ҫунасшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне Чӑваш тӳпи виҫҫевелпе ҫунасшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне Чӑваш тӳпи виҫҫевелпе ҫунасшӑн. Чӑваш тӳпи виҫҫевелпе ҫунасшӑн. Эпир хаклӑ ҫыннӑмӑра, юратнӑ аннене, кукамая, тӑвана, ял-йыш хисеплекен Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Чӑрӑшкасси ялӗнче пурӑнакан Муза Даниловна Семеновӑна 80 ҫул тутарнӑ ятпа саламлатпӑр. Вӑл Кӑрлачӑн 28-мӗшӗнче ҫуралнӑ. 1955 ҫулта Чӑрӑшкасси ялӗнчи ҫичӗ ҫул вӗренмелли шкула, каярах 1958 ҫулта Турханкасси ялӗнчи вӑтам шкула пӗтерсе Вӑрнар ял хуҫалӑх техникумне ветеринари уйрӑмне вӗренме кӗнӗ. Макаҫ Сӗнтӗрпуҫ ялӗсенче ветеринарта та ӗҫленӗ. 1963 ҫулта Аркадий Федотовича качча тухать. Атте Вӑтам Пукаш ялӗнче ҫуралнӑ. Хусанта ветеринари институтне пӗтерсен Мария ссерӗнче аслӑ выльӑх-чӗрлӗх тухтӑрӗ пулса ӗҫленӗ. Каярах ӑна Чӑваш Ене куҫарнӑ. 1965 ҫултанпа Восток совхозра атте тӗп выльӑх тухтӑрӗ. Анне выльӑх тухтӑрӗ пулса мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен ӗҫленӗ. Вӗсем пӗр-пӗрне хисеплесе пурӑннӑ. Ырми-канми ӗҫленӗ вӑхӑтрах ҫӗнӗ ҫурт лартса хушма хуҫалӑха та аталантарнӑ. Вӗсем иккӗшӗ те хӑйсен ӗҫне хисепленипе, выльӑх-чӗрлӗхе юратнипе йӗпе-сапана, юр-ҫумӑра, ҫил-тӑмана пӑхмасӑр, сывлӑхӗсене шеллемесӗр пӗтӗм вӑй-халне парса ӗҫленӗ. Икӗ хӗр ҫуратса ӳстерсе аслӑ пӗлӳ парса ура ҫине тӑратнӑ. Аттепе анне яланах пӗрле пулнӑ. Кӑтартуллӑ ӗҫшӗн Хисеп хучӗсемпе ӗҫ ветеранӗ сумлӑ ята тивӗҫнӗ. Йывӑрлӑх умӗнче хӑраса тӑман вӗсем, пӗр шухӑшлӑ пулса малалла ӑнтӑлнӑ. Анчах та 15 ҫул каялла ҫемье тӗрекӗ, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ выльӑх тухтӑрӗ, хаклӑ атте пиртен ӗмӗрлӗхех уйрӑлса кайрӗ. Паян та ӑна пурте ырӑпа ҫеҫ асӑнаҫҫӗ. Анне Моза Даниловна йывӑр пулсан та хуҫалӑха салатмарӗ, кил вучахне сӳнтермерӗ. Ҫулӗсемпе аслӑ пулсан та чунӗпе ҫамрӑк вӑл. Ӗне те усрать, чӑх-чӗп тытать, пахча ҫимӗҫ ӳстерет. Ял ҫыннисене яланах пулӑшма хатӗр. Паянхи кун та ун патне хамӑр ял ҫыннисем ҫеҫ мар, кӳршӗ ялсенче те сӗнӳ-канаш, пулӑшу ыйтма килеҫҫӗ. Аннеҫӗм, ҫирӗп кӑмӑлушӑн, ӗҫченлӗхӳшӗн, пире те хӑвӑн пекех пулма вӗрентнӗшӗн, килӗшне упранӑшӑн тав сана. Кашни ҫӗнӗ кун савӑнӑҫпа пуҫлантӑр. Сӗтел ҫӑкӑр-тӑвартан, кӗреке хаклӑ ҫынсенчен ан татӑлтӑр. Саламлаканӗсем хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсем, ҫывӑх тӑванӗсем. Юррипе юрларӑмӑр, ташшине ташларӑмӑр, Шупашкартан Мускава ӗмӗрлӗхех юррӑмӑр. Эпир Красноармейски районӗнчи Алманч ялӗнче пурӑнакан Карпова Федосия Николаевнӑна черетлӗ ҫуралнӑ кунӗпе саламлатпӑр. Пирӗн анне, асанне, кукамай, аппа кӑрлач уйӑхӗн 28-мӗшӗнче 80 ҫул тутарчӗ. Николайпа Клавдия Федоровсен ҫемйинче ҫут тӗнчене килнӗ Федосия асли пулнӑ. Ун хыҫҫӑн икӗ йӑмӑкӗ, Галя тата Рая, тата Гена шӑлӗ ҫитӗнеҫҫӗ. 1958 ҫулта Федосия Упи ялӗнчи вӑтам шкултан вӗренсе тухса алла аттестат илет. Комсомол путевкипе ҫамрӑк хӗр Новосибирск облаҫне ӗҫлеме кайнӑ. Тӑван яла таврӑнсан 1961 ҫулта пысӑк ӗмӗтлӗ хӗре РОНОран кӗҫӗн класс вӗрентекенӗ пулма Ҫӗмӗрле хулине яраҫҫӗ. 1963 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче Алманч каччипе Карпов Анатолий Карповичпа ҫемье ҫавӑраҫҫӗ. Федосия Алманч вӑтам шкулӗнче аслӑ вожатӑй пулса ӗҫлет. 1969 ҫултан пуҫласа 2001 ҫулччен Федосия Николаевна ачасене математика тата информатика предметне вӗрентет. Федосия Николаевнӑн педагогика ӗҫ стажӗ 40 ҫул ытла. Хисеп паллисем те нумай. Анчах та чи пӗлтерӗшли уншӑн вӗренекенсен ырӑ сӑмахӗсем. Федосия Николаевна ялти ал ӑстисенчен пӗри. Чаплӑ шайсем, чӑнтӑрлӑ тата чечеклӗ сӗтел ҫиттисем ҫыхса тӑван пӗлӗше парнелет. Нумай ҫул ялти клуб ҫумӗнчи Алманч кукамӑшӗсем пултарулӑх ушкӑнне хутшӑннӑ, куракансене юрӑпа та, шӳтпе те савӑнтарнӑ. Анатолипе Федосия Карповсем пилӗк ача пӑхса ҫитӗнтереҫҫӗ. Виҫӗ ывӑлпа икӗ хӗр. Анчах та 1994 ҫулта Карповсен ҫемйинче пысӑк хурлӑх пулать. Федосия Николаевнӑн упӑшкин Анатолий Карповичӑн нумай хушӑ чирленӗ хыҫҫӑн пурнӑҫӗ татӑлать. Тата тепӗр пысӑк хуйхӑ вӑтам ывӑлӗ вӑхӑтсӑр вилсен килсе ҫапать. Ҫапла Федосия Николаевна хӑйӗн пурнӑҫӗнче хура-шурне сахал мар чӑтса ирттерчӗ. Паянхи кун вӑл йышлӑ мӑнукӗсемпе, мӑнукӗсен ачисемпе савӑнса пурӑнать. Эпир хамӑрӑн ҫывӑх ҫынна, Федосия Николаевнӑна хамӑр юратни, унпа мухтани ҫинчен пӗлтеретпӗр. Юратнӑ ҫыннӑмӑр, сывлӑху ҫирӗп, кӑмӑлу савӑк, чуну ырӑ, телейӳ тулли, ӗҫӳ пархатарлӑ, пурнӑҫу илемлӗ пултӑр. Саламласа ывӑлӗсем, кинӗ, хӗрӗсем, хӗрӗвӗсем, мӑнукӗсем, мӑнукӗсен ачисем, тӑхлачисемпе хӑтисем, йӑмӑкӗ тата шӑллӗн ҫемйи. Пархаллуна тӑван Тунсӑхласа ӗнтӗ ҫитрӗм кил-ха тӑван ыталам Мӗнле кампа пурӑнан каласа пар-ха тӑван Кунӗ вӑрӑм калаҫмасть-ха килни питӗ аван Эй, тӑван, тӑван, эсинче ҫултан Тӗпелелле иртсе лар-ха ман хаклӑ Пулнӑ вӑхӑтсем, иртрӗҫ ҫулӗсем Анчах туслӑхпа тӑванлӑх ӗмӗрех вӗсем Пулетӗм те пурнӑҫра ҫӑмӑллӑх, йывӑрлӑх та Пурнӑҫ ҫулӗ такӑр мар та пӗччен пек канса утма. Анчах та манӑн тӑван нихҫан пӑрӑнмӗ манран. Хуйхӑра савӑнӑҫра та пулӗ ман ҫумра тӑван. Эй, тӑван, тӑван, эсинче ҫултан Тӗпелелле иртсе лар-ха ман хаклӑ хӑнам. Пулнӑ вӑхӑтсем, иртрӗҫ ҫулӗсем, Анчах туслӑхпа тӑванлӑх ӗмӗрех вӗсем. Эй, тӑван, тӑван, эсинче ҫултан Тӗпелелле иртсе лар-ха ман хаклӑ хӑнам. Пулнӑ вӑхӑтсем, иртрӗҫ ҫулӗсем, Анчах туслӑхпа тӑванлӑх ӗмӗрех вӗсем. Опа! Пурӑнма ҫӑмӑл аван, тӑвансем ҫумра пулсан, Тунсӑх чунсене ху пӗрле тӑван инҫете кайсан, Пурӑннӑ чух ҫавӑнпа савӑнар тӑванпала, Сума суса мухтанар та пӗрне-пӗри хакласа. Эй, тӑван, тӑван, эсинче ҫултан Тӗпелелле иртсе лар-ха ман хаклӑ хӑнам. Пулнӑ вӑхӑтсем, иртрӗҫ ҫулӗсем, Анчах туслӑхпа тӑванлӑх ӗмӗрех вӗсем. Эй, тӑван, тӑван, эсинче ҫултан Тӗпелелле иртсе лар-ха ман хаклӑ хӑнам. Пулнӑ вӑхӑтсем, иртрӗҫ ҫулӗсем, Анчах туслӑхпа тӑванлӑх ӗмӗрех вӗсем. Туслӑхпа тӑванлӑх ӗмӗрех вӗсем. Эй, тӑван, тӑван, эсинче ҫултан Тӗпелелле иртсе лар-ха ман хаклӑ хӑнам. Пулнӑ вӑхӑтсем, иртрӗҫ ҫулӗсем, Анчах туслӑхпа тӑванлӑх ӗмӗрех вӗсем. Эй, тӑван, тӑван, эсинче ҫултан Тӗпелелле иртсе лар-ха. Ан хаклакана пулнӑ вӑхӑтсем, иртрӗҫ ҫулӗсем. Анчах туслӑх панӑманлӑх ӗмӗрех вӗсем. Анчах туслӑх панӑманлӑх ӗмӗрех вӗсем. Анчах туслӑх панӑманлӑх ӗмӗрех вӗсем. 1971 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн 29-мӗшӗнче Патӑрьел районӗнчи Кивӗ Ахпӳрт ялӗнче пурӑнакан Александр Николаевич Салминпа Туҫа ялӗнчи Елена Николаевна Кудряшова мӑшӑрланма шут тытнӑ. Акӑ ҫемье чӑмӑртанӑранпа 50 ҫул та ҫитрӗ. Ҫур ӗмӗр Елена Николаевнӑпа Александр Николаевич пӗр-пӗринпе килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Вӗсен пурнӑҫ ҫулӗ ҫӑмӑлах пулман, нумай йывӑрлӑхпа тӗл пулма тивнӗ. Анчах пур инкек-синкеке сирсе пыма яланах чӑн-чӑн юрату пулӑшса пынӑ. Таса туйӑма упраса ачисене тивӗҫлӗ воспитани парса ӳстернӗ. Кирек кама та яланах пулӑшма хатӗр пулнӑ. Елена Николаевнӑпа Александр Николаевич Патӑрьел районӗнчи паллӑ та хисеплӗ ҫынсем. Александр Николаевич физикӑпа информатика вӗрентекенӗ, шкул директорӗн ҫумӗ тата директор пулса нумай ҫул ӗҫленӗ. Вӗренекенсем ӑна ырӑ сӑмахпа кӑна сӗлеҫҫӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан та вӑл ял историне тӗпчеме пуҫларӗ. Кивӗ Ахпӳрт ялӗ пирки пилӗк кӗнеке кӑларма пултарчӗ. Елена Николаевна Туҫари участок больницинче медсестрара ӗмӗр тӑршшӗпех тимлерӗ. Ун патне пулӑшу ыйтма кӳршӗ ялсенчен те нумайӑшӗ килнӗ. Вӑл пурин те сывлӑхне ҫирӗплетме тӑрӑшнӑ. Халӗ те кӳршӗсене пур енчен пулӑшма тӑрӑшать. Салминсен чи пысӑк телейӗ виҫӗ ачинче, ҫичӗ мӑнукӗпе пӗр кӗҫӗн мӑнукӗнче. Вӗсем тивӗҫлӗ ачасем ҫитӗнтернӗ. Халӗ мӑнукӗсемпе кӗҫӗн мӑнукне пӑхса ӳстерес ӗҫе те май пур таран хутшӑнаҫҫӗ. Хӑйсен тӗслӗхӗпе ӳстерме тӑрӑшаҫҫӗ. Эпир, ачисем, мӑнукӗсем тата кӗҫӗн мӑнукӗ Александр Николаевичпа Елена Николаевнӑна ылтӑн туй кунӗпе саламлатпӑр. Тата нумай ҫул ҫемье ӑшшине упраса пурӑнма сунатпӑр. Саламлаканӗсем Салминсен, Павловсен, Белковсен ҫыннисем. Тӗлӗнмелле пурӑнаҫан ярӑкин, Тӗрлӗрен-ҫке пурӑнаҫ кустарайми. Кам шутланӑ ҫапла пуласса, Ӑнсӑртран сана тӗл пуласса. Кам шутланӑ ҫапла пуласса, Ӑнсӑртран сана тӗл пуласса. Кӑлта-кӑлта патчӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫураҫу илемленсе, Эс пыран матурланса, Матурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Пӑхрӑнӑшӑн йӑл кулса куҫран, Ҫавӑнтанпа тусам эсӗ ман. Турӑ пачӗ пуль сана савни, Эсӗ манӑн пурнӑҫӑн тапи. Турӑ пачӗ пуль сана савни, Эсӗ манӑн пурнӑҫӑн тапи. Кӑлта-кӑлта патчӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫулран ҫул илемленсе, Эс пыран матурланса, Матурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Тӗнче пулнӑ пирӗн пурнӑҫра, Шеллеместӗп эпӗ ним ҫинчен. Хӗвел паянхи пек мӑшӑра Ҫӑлтӑртатса парап тӳперен. Хӗвел пайӑрки пек мӑшӑра Ҫӑлтӑртатса парап тӳперен. Кӑлта-кӑлта патчӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫулран ҫул илемленсе, Эс пыран матурланса, Матурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Мӗн тери асамлӑ ҫут тӗнче, Никам та пӗлмест унӑн тупсӑмне. Мӗн ҫутӑ ҫӑлтӑр тӳпере, Эс мана суйларӑн-ҫке пӗрле. Мӗн ҫутӑ ҫутӑ ҫӑлтӑр тӳпере. Эс мана суйларӑн-ҫке пӗрне, Кӑлта-кӑлта чӗре. Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫулран ҫул илемленсе, Эс пыран матурланса. Кӑлта-кӑлта чӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫулран ҫул илемленсе, Эс пыран матурланса. Матурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Кӑрлач уйӑхӗн 29-мӗшӗнче пирӗн юратнӑ хисеплӗ ҫыннӑмӑр, анне, мӑшӑр, кукамай, йӑмӑк, аппа, хреснанне, кума, чи ҫывӑх тӑван, тус-юлташ Олимпиада Владимировна Клементьева 50 ҫул тутарчӗ. Вӑл Елчӗк районӗнчи Энтепе ялӗнче пилӗк ачаллӑ ҫемьере ҫуралса ҫитӗннӗ. Икӗ хӗрпе виҫӗ ывӑл ачаран туслӑ ӳснӗ. Владимир Филипповичпа Валентина Александровна Клементьевсем мӗн пӗчӗкрен ачисене ӗҫе хӑнӑхтарнӑ. Пахчара тата хуҫалӑх хирӗнче чӗкӗнтӗр, сухан, улма ҫумланӑ, хӑмла платансенче утӑ хатӗрленӗ, канма пӗлмесӗр тӑрӑшнӑ. Пушӑ вӑхӑтра пур ачине те ал ӗҫ тума хӑнӑхтарнӑ, ҫыхма, тӗрлеме вӗрентнӗ. Ҫав вӑхӑтрах ҫемйипех пӗри хыҫҫӑн тепри купӑспа тӗрлӗ юрӑ-кӗвӗ янраттарнӑ. Ваттисемпе ватӑлла, ҫамрӑксемпе ҫамрӑкла пулма вӗрентнӗ. Шел, аттепе анне ҫут тӗнчерен уйрӑлчӗҫ. Вӗсен ҫутӑ сӑнарӗ яланах пирӗн асра. Пирӗн юбиляр вара пур ӗҫе юратса тӗплӗн пурнӑҫлать. Купӑсне те ура тапсах калать. Олимпиада ялти Энтепе шкулне вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн бухгалтер профессине алла илнӗ. Ҫемьеленсен Шупашкар хулинче тӗпленнӗ. Паянхи кунччен ача садӗнче кӗҫӗн воспитательте вӑй хурать. Ӗҫтешӗсем ӑна хисеплеҫҫӗ. Наташа хӗрӗпе Саша ывӑлӗ савӑнтараҫҫӗ. Вадим мӑнукӗ чунне йӑпатать. Хӗрӗ ҫемйипе Ямалта, Салехард хулинче пурӑнать. Сумлӑ вырӑнта Пӗтӗм Раҫҫейри Раҫҫей юрисчӗсен ассоциаци общество организацийӗн Ямал-Ненец регион уйрӑмӗн ӗҫ тӑвакан директорӗ. Халӑха социаллӑ хӳтлӗхпе тивӗҫтерес тесе тӳлевсӗр право консультацисем йӗркелет. Саша ывӑлӗ тӑххӑрмӗш класра пӗлӳ пухать. Пӗчӗк мӑнукӗ кӑҫал шкула каяс ӗмӗтпе пурӑнать. Хальлӗхе кунсерен ача садне ҫӳрет. Аякра пурӑнсан та май тупӑнсанах амӑшӗ патне ҫитме тӑрӑшаҫҫӗ. Чунӗпе яланах ҫумра вӗсем пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Акӑ паян та вӗсем инҫе ҫула кӗскетсе юратнӑ амӑшне, кукамӑшне саламлама уяв кӗрекине ҫитрӗҫ. Юбилейпа тӑван аппӑшӗ Антонина Лукина хӑй репертуарӗнчи юрӑпа саламлать. Саламлаканӗсем ывӑлӗпе хӗрӗ, мӑнукӗ, Лукинсем, Максимовсем, Клементьевсем, тӑванӗсемпе тус-юлташӗсем. Улма чӑпарлашине кӳлсе ярами, Чун юратнӑ тӑван патне кайма тухами. Чун юратнӑ тӑван патне кайма тухами. Инҫе ҫулне кӗскетмешкӗн юрӑ пуҫлами. Чун юратнӑ тӑван патне кайма тухами. Инҫе ҫулне кӗскетмешкӗн юрӑ пуҫлани. Вӑрман витӗр тухнӑ чухне мӑйӑр татами, Улӑх урлӑ пынӑ чухне чечек пухами. Улӑх урлӑ пынӑ чухне чечек пухами. Чун юратнӑ тӑванӑма парне тӑвами. Улӑх урлӑ пынӑ чухне чечек пухами. Чун юратнӑ тӑванӑма парне тӑвами. Улма чӑпар урхамахӑм юрттӑр чуптӑра. Хаклӑ ҫыннӑм, тус-тӑванӑм килте пултӑра. Хаклӑ ҫыннӑм, тус-тӑванӑм килте пултӑра. Хапха уҫса мана хир тухса тӑтӑра. Хаклӑ ҫыннӑм, тус-тӑванӑм килте пултӑра. Хапха уҫса мана хир тухса тӑтӑра. Ман тӑванӑм кӗрекие тулли. 1946 ҫулта Кӑрлач уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Ҫамал ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Элӗк районӗнчи Анат Татмӑш ялӗнче пурӑнакан пирӗн хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑра Зоя Григорьевна Васильевӑна чаплӑ юбилейпа 75 ҫул тултарнӑ ятпа пӗтӗм кӑмӑлтан саламлатпӑр. Юратнӑ мӑшӑрӗ вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайрӗ пулсан та анне пуҫне усмарӗ. Мӗн вӑй ҫитнӗ таран ачисене пулӑшма тӑрӑшрӗ. Вӑл Элӗк районӗнчи Волга колхозра 40 ҫул ытла ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухрӗ. Фермӑра та, колхозра та, стройкӑра та тӑрӑшнӑ. Халӑх судӗнче заседательте ӗҫлеме тӳр килнӗ. Нихӑҫан та, пӗр ӗҫрен те хӑраса тӑман. Эпир ӑна сывлӑх, ӑнӑҫу, тивлет сунатпӑр. Ӗмӗтленнисем ҫитсе пыччӑр, пуҫланӑ ӗҫсем пурнӑҫланччӑр, савӑнса пурӑн. Кулленхи кашни самантшӑн хӗпӗрте. Ҫумра яланах ҫывӑх ҫынсем пулччӑр. Ачасемпе, мӑнуксемпе, кӗҫӗн мӑнуксемпе савӑнса, ырӑ курса пурӑнмалла пултӑр. Вӗсем куҫ тулли телей парнелеччӗр, сӑн-питӗ яланах савӑнӑҫпа ялкӑштӑр. Ҫӗр ҫинчи мӗнпур таси, ырри, телей кӳрекенни санпа пӗр ҫулпа уттӑр. Пирӗн ҫакӑн пек маттур та юратнӑ ҫын анне юнашар пулнӑшӑн эпир савӑнатпӑр. Эпир аннене сумлӑ юбилейпа ывӑлӗпе кинӗ, виҫӗ хӗрӗпе виҫӗ кӗрӗвӗ, ултӑ мӑнукӗ, мӑнукӗсен виҫӗ мӑшӑрӗ, тӑватӑ кӗҫӗн мӑнукӗ, пӗлӗшӗсем, пур тӑванӗ, иксӗлми телей, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Ан чирле, ан ватӑл нихӑҫан, пул хаваслӑ, кӑмӑллӑ ялан. Ӑшшуна паратӑн-ҫке чунтан, эсӗ хаклӑ пире ылтӑнран. Ывӑлӗпе кинӗ, хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, ултӑ мӑнукӗ, тӑватӑ кӗҫӗн мӑнукӗ, хӑтисем, тӑхлачисем, тӑванӗсем. Аякра чухне шухӑша путсан Чун туртать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, Аҫусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла Ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре Кайма пуль сана тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре Тайма пуҫ сана тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр вӑрӑм кун-ҫулне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, Кайма пуль сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Пирӗн анне Валентина Никитична Семенова 1944 ҫулхи Кӑрлаҫӑн вӑтӑрмӗшӗнче Патӑрьел районӗнчи Анат Чакӑ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. 45 ҫул ӗнтӗ Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи Чердаклин районӗнчи Малаевка ялӗнче пурӑнать. Ҫамрӑк чухнех юрлама юратнӑ анне хора ҫӳренӗ. Шупашкар хулине пӗрре мар концертпа ҫитнӗ. Халӗ те культура керменне сукма хывать. Чечексем фольклор ушкӑнӗнче пултарулӑхне туптать, ҫыхма тӗрлеме кӑмӑллать. Алли ылтӑн пулнӑран киле унӑн ӗҫӗсем илем кӳреҫҫӗ. Пахчара та тӑрмашма кӑмӑллать, тӗрлӗ ҫырла ӳстерет. Эпир паян чи ҫывӑх та хаклӑ аннене кукамая ҫуралнӑ кунӗпе саламласшӑн. Чунупа ҫамрӑк та хастар пулма сунатпӑр. Ӑнӑҫу яланах ҫумра пултӑр. Аслӑ Турӑ усал-тӗселтен сыхлатӑр. Кил-ҫурта ӑшӑ кӑмӑллӑ ҫынсем ҫеҫ килсе ҫӳреччӗр. Ҫумра вара шанчӑклӑ, тӗреклӗ ҫынсем пулччӑр. Эпир сана юрататпӑр, телейлӗ те сывлӑхлӑ пул. Сана юратса Светлана хӗрӳ, кӗрӗвӳ, мӑнукусемпе кӗҫӗн мӑнукусем. Йышӑнсамччӗ хаклӑ ҫыннӑм, инҫетрен ӑш салама. Пырайманшӑн ан ятлаччӗ ачуна. Кӗмеллене тӑнла пушӑ, пур куҫҫульшӗн каҫарсам. Мана ыранне. Нумай пуран пул телее, ан чирлес нихӑҫан. Маншӑн эсӗ куҫ хупмасӑр ан кулян. Юрататӑп, хисеплетӗп, эп сана пур кӑмӑлтан. Пӗлсем, ир-анне, анне сана тав тӑватӑп чӗререн. Анне сана ыр сунатӑп ӗмӗре. Савса мана эс ӳстерсен чӗререн. Пӗртен пӗре эс аннеҫӗм тӗнчере. Тарапапла пит сӑпайлӑ савнӑ ҫыннӑм эс ялан. Тӑрӑшатӑн тек тупмашкӑн кӑмӑла. Сан ӑш пилле, сан манӑн куҫ умӗнчех чунӑмра. Ӗнер, анне. Тунсӑхлатӑп эпӗ сансӑр, халь туясчӗ шуна. Хыттӑн-хыттӑн ыталасчӗ ман сана. Ҫук хаклийӗ, ҫывӑххийӗ, тӗнчепелле ҫаврӑнсан. Санран ӗмӗрнем. Анне сана тав тӑватӑп чӗререн. Анне сана ыр сунатӑп ӗмӗре. Савса мана эс ӳстерсен чӗререн. Пӗртен пӗре эс аннеҫӗм тӗнчере. Анне сана тав тӑватӑп чӗререн. Анне сана ыр сунатӑп ӗмӗре. Савса мана эс ӳстерсен чӗререн. Пӗртен пӗре эс аннеҫӗм тӗнчере. Пӗртен пӗре эс аннеҫӗм тӗнчере. Эпир хамӑрӑн хаклӑ ҫыннӑмӑрсене Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Тупай Ӗсмӗл ялӗнче пурӑнакан Светлана Аркадьевнӑпа Леонид Алексеевич Тюмеровсене пӗрлешнӗренпе 45 ҫул ҫитнӗ ятпа саламлатпӑр. Нумай ҫул пурӑнма таса сывлӑх, тулли телей сунатпӑр. Малашне те пӗр-пӗрне ӑнланса, хисеплесе, шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пурӑнмалла пултӑр. Пирӗн аттепе анне пыл хурчӗ пек ӗҫчен, сар хӗвел пек ӑшӑ кӑмӑллӑ, пысӑк чун-чӗреллӗ ҫынсем. Вӗсем Акшик ялӗнче паллашнӑ. Ҫемье ҫавӑрса Тупай Ӗсмӗл ялӗнче пӳрт лартса унта пурӑнма пуҫланӑ. Атте тивӗҫлӗ канва тухиччен электрик пулса ӗҫленӗ. Малтан Октябрьски совхозӗнче 26 ҫул, кайран Ҫурҫӗр электросети филиалӗнче 17 ҫул вӑй хунӑ. Ыттисемшӗн яланах тӗслӗх вырӑнӗнче пулнӑ. Аттене нумай ҫул вӑй хурса тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн Хисеп хучӗсемпе чысланӑ, медальсем панӑ. Анне 11 ҫул Октябрьски ача садӗнче, кайран 20 ҫул япӑх илтекен ачасен интернатӗнче ӗҫленӗ. Кайран тӑватӑ ҫул Бичуринти вӑтам шкулта пуҫламӑш класс ачисене вӗрентнӗ. Ӑна хисеп хучӗсемпе чысланӑ, медаль панӑ. Вӗсем иккӗшӗ те питӗ юрлама юратнӑ, ҫавӑнпа Октябрьски клубне хора ҫӳренӗ. Аттепе анне юратупа килӗшӳре пурӑнса виҫӗ ывӑл ҫуратса ӳстерсе пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшнӑ. Халӗ вӗсем ҫемьеллӗ. Пире яланах хапӑл туса кӗтсе илеҫҫӗ. Халӗ аттепе аннен ҫичӗ мӑнук ҫитӗнет. Вӗсем паян та пире пур енчен пулӑшса пыраҫҫӗ. Аслӑ ывӑлӗ Андрей Сарӑту хулинчи консерваторие пӗтерсе Красноармейски салинчи газ уҫлакан станцинче Заволжский клубра ӗҫлет. Вӑл Раштав ансамбле ертсе пырса тӗрлӗ ҫӗршыва, тӗрлӗ хулана ҫитсе курнӑ, тӗрлӗ конкурссен лауреачӗ. Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Раҫҫей чунӗ Раҫҫей Федерацийӗн правительствин премийӗн лауреачӗ. Нумай наградӑна тивӗҫнӗ. Мӑшӑрӗпе виҫӗ ача ӳстереҫҫӗ. Пӗр ывӑлпа икӗ хӗр. Вӑталӑх ывӑлӗ Алексей водитель пулса ӗҫлет. Кӗҫӗнни Анатолий Шупашкарти газ уҫлакан станцинче вӑй хурать. Мӑшӑрӗпе икӗ ача, ывӑлпа хӗр ҫитӗнтереҫҫӗ. Аттепе аннеҫӗм, эпир сире юрататпӑр. Ҫӳлти Турӑ упратӑр сире. Сирӗн пурнӑҫ пирӗншӗн ырӑ тӗслӗх. Паян вара пиртен илемлӗ юрӑ йышӑнса илсемӗр. Вот пуля просвистела, грудь попала мне, Спасая в степи на лихом коне. Но шашкой у меня комиссар достал, Покачнулся я и с коня упал. Эй, ой, да конь мой вороной, эй, да брест стальной, эй, да да густой туман, эй, ой, да батька атаман, да батька атаман. На одной ноге я пришел с войны, привязал коня, сел я у жены. Но часу не прошло, комиссар пришел, отвязал коня и жену увел. Эй, ой, да конь мой вороной, эй, да брест стальной, эй, да да густой туман, эй, ой, да батька атаман, да батька атаман, эй! Ой, да конь мой вороной, эй, да блеск стальной, эй, да да густой туман, эй, ой, да батька атаман, да батька атаман. Спаса со стены под рубаху снял, Кону подпалил, да обрез достал. При советах торговать свой крест, Сколько нас таких уходило в лес. Эй, ой, да конь мой вороной, эй, да Ой, да батька атаман, да батька атаман, да батька атаман. Эпир хамӑрӑн юратнӑ аттепе аннене, кукамай кукаҫине, асатте асаннене, Владимир Антоновичпа Альбина Алексеевна Антоновсене ылтӑн туйпа пӗрлешнӗренпе 50 ҫул ҫитнӗ ятпа чунтан саламлатпӑр. Вӗсем Шупашкар районӗнчи Ҫӗньял Ойкас ялӗнче пурӑнаҫҫӗ. Туслӑ ҫемьене икӗ вӑлпа икӗ хӗр килсе мӑшӑра татах та телейлӗрех тунӑ. Ылтӑнран та хаклӑрах аттепе анне халӗ тивӗҫлӗ канура пулсан та пушӑ лармаҫҫӗ, пахчара тӑрмашаҫҫӗ, темӗн те лартса пӑхса ӳстереҫҫӗ. Ялти чи хисеплӗ ҫынсен шутӗнче пирӗн аттепе анне. Ялти ятлӑ ҫынна вара ял савать. Эпир вӗсемшӗн ҫав тери савӑнатпӑр, чунтан юрататпӑр. Кашни канмалли кун пире вӗсем чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Эпир киле ҫитсен питӗ хӗпӗртеҫҫӗ. Ӑшӑ кӑмӑлпа кӗтсе илсе тутлӑ апатпа сӑйлаҫҫӗ. Эпир, ачисем, аттепе аннене пуриншӗн те тав сӑмахӗ калатпӑр. Вӗсен умӗнче пуҫӑма таятпӑр. Ӗмӗрӗпе сире тав сӑмахӗ калама хатӗр эпир. Ылтӑн туй кунӗпе чунтан саламлатпӑр. Малашне те хӗрӳ туйӑмсене упраса, пӗр-пӗрне юратса, хисеплесе, ыр сунса пурӑнӑр. Эсир ӑшшӑн калаҫса пур ӗҫе те пӗрле пурнӑҫлани, шӳтлени калаҫни пирӗншӗн чи пысӑк савӑнӑҫ. Эсир телейлӗ пулсан, эпир те телейлӗ пулӑпӑр. Эсир сывлӑхлӑ пулсан, пирӗншӗн чи пысӑк пуянлӑх. Тавах сире, тавах Турра. Сумлӑ уявпа саламласа йӳҫӗ тесе кӑшкӑратпӑр та илемлӗ юрӑ парнелетпӗр теҫҫӗ ачисем хӑйсен ҫемйисемпе тата тӑватӑ мӑнукӗ. Чӑн асамлӑ юрату, инҫеремӗр санӑн хӑвату. Пӑлхантаратӑн, савӑнтаратӑн, туйӑмпа илемлӗ сӑвату. Пӑлхантаратӑн, савӑнтаратӑн, туйӑмпа илемлӗ сӑвату. Чӑн та мӑнаҫлӑ эс, ҫут тӗнчере кам сана пӗлмест. Юратусӑр ҫӗр ҫинче пурӑнаймӗҫ чӗр чунсем, юратусӑр пурнӑҫ та кичем. Юратусӑр ҫӗр ҫинче пурӑнаймӗҫ этемсем, юрату апла сире сӗнем. Ҫавӑратӑн хӑв енне, ҫитерен савса венчет патне. Пурӑнӑҫ памашкӑн йӑха тӑсмашкӑн пил паратӑн пӗтӗм чунсене. Пурӑнӑҫ памашкӑн йӑха тӑсмашкӑн пил паратӑн пӗтӗм чунсене. Чӑн та мӑнаҫлӑ эс, ҫут тӗнчере кам сана пӗлмест. Юратусӑр ҫӗр ҫинче пурӑнаймӗҫ чӗр чунсем, юратусӑр пурнӑҫ та кичем. Юратусӑр ҫӗр ҫинче пурӑнаймӗҫ этемсем, юрату апла сире сӗнем. Вилӗмсӗр сан ыр яту, пурнӑҫ чунӗ эсӗ юрату. Чӑн тараватлӑ мӑшӑр ҫунатлӑ ӑсупа сан ӳстер хӑвату. Чӑн тараватлӑ мӑшӑр ҫунатлӑ ӑсупа сан ӳстер хӑвату. Чӑн та мӑнаҫлӑ эс, ҫут тӗнчере кам сана пӗлмест. Юратусӑр ҫӗр ҫинче пурӑнаймӗҫ чӗр чунсем, юратусӑр пурнӑҫ та кичем. Юратусӑр ҫӗр ҫинче пурӑнаймӗҫ этемсем, юрату апла сире сӗнем. Аван ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир Елчӗк районӗнчи Шӑмалак ялӗнчи 1900 хӗрӗх ҫулхи кӑрлачӑн вӑтӑр пӗрремӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ Василий Иванович Чернова ҫуралнӑ кунпа саламласшӑн. 1941 ҫулта ашшӗне вӑрҫа илсе кайнӑ. Василий ун чухне амӑшӗн варринче ҫеҫ пулнӑ. Ача виҫӗ уйӑха ҫитсен ашшӗ вӑрҫӑ хирӗнче вилни пирки хут килнӗ. Амӑшӗ ӑна пӗчченех ура ҫине тӑратнӑ. 1968 ҫулта яш каччӑ тӑван ялӗнчи хӗрпе Тамара Алексеевна Бармаковӑпа мӑшӑрланнӑ. 2018 ҫулта ылтӑн туй кунне паллӑ тунӑ вӗсем. Ӗмӗр тӑршшӗпех аттепе анне колхозра тӑрӑшрӗҫ. Атте Слава хуҫалӑхӗн хисеплӗ водителӗ, анне тӗрлӗ ӗҫре вӑй хунӑ. Аттепе анне пӗр-пӗрне ӑнланса икӗ хӗрпе пӗр ывӑла ура ҫине тӑратрӗҫ. Валентина аслӑ хӗрӗ, 35 ҫул ытла медицина сестри пулса тӑрӑшать. Галина 30 ҫул ытла шкулта вӑй хурать. Виҫӗ аслӑ пӗлӳнӗскер 15 ҫул шкул директорӗнче тимленӗ. Вӑл Раҫҫей Федерацийӗн ҫут ӗҫ отличникӗ. Петр ывӑлне Крым кӗперне тунӑ ҫӗрте ӗҫленӗшӗн Владимир Путин орденпа чысланӑ. Черновсен ултӑ мӑнукпа икӗ кӗҫӗн мӑнук ӳсет. Ачисем пурте Тутарстанра пурӑнаҫҫӗ. Пирӗн атте хисепе сумлӑ ӗҫӗпе, таса та тӳрӗ чунӗпе, сӑпай та вашават кӑмӑлӗпе тивӗҫнӗ. Мӗн ачаран ҫӗр ӗҫӗпе пиҫсе, йывӑр пурнӑҫ тутине пӗлсе ӳснӗ вӑл. Аттене малашнехи пурнӑҫра ҫирӗп сывлӑхпа иксӗлми телей сунас килет. Тавах сана, аттеҫӗм, ҫемье тӗрекӗ пулнӑшӑн. Эпир сана юрататпӑр. Тав туса илемлӗ юрӑ парнелеме васкатпӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, ачисем хӑйсен ҫемйисемпе, ултӑ мӑнукӗпе икӗ кӗҫӗн мӑнукӗ. Чӗнет хуркайӑк ҫулӗ. Ачалӑхран тухма пире Чӗнет хуркайӑк ҫулӗ. Хӗрӳ-ҫке чун вӗри чӗре, Ҫулакамах-ши пӳле? Чӗнет хуркайӑк ҫулӗ, Вӑл пит асамлӑ пулӗ. Чӗнет пуль ҫав, чӗнет пуль ҫав, Ачалӑхран тухма пуль ҫав. Чӗнет пуль ҫав, чӗнет пуль ҫав, Ачалӑхран тухма пуль ҫав. Ун хыҫҫӑн кун-ҫул хыҫҫӑн ҫул Иртет-ҫке ҫамрӑк ӗмӗр. Хӑш чух шерпет, хӑш чух куҫҫуль Парать пире вӑл пӗлӗр. Иртет-ҫке ҫамрӑк ӗмӗр, Час иртме хан тейӗр. Иртет пуль ҫав, иртет пуль ҫав, Кӑштах тама пӗлмест пуль ҫав. Иртет пуль ҫав, Иртет пуль ҫав, Кӑштах тама пӗлмест пуль ҫав. Тӗнчере телей тени-ҫке пулӗ. Чӗнетӗре ялан пире ҫула хуркайӑк ҫулӗ. Хаклӑ та юратнӑ аттене, чӑн-чӑн пурнӑҫ ҫыннине Николай Григорьевич Григорьева юбилейпа савса саламлатпӑр. Вӑл Канаш районӗнчи Хучел ялӗнче 1951 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн 25-мӗшӗнче нумай ачаллӑ ҫемьере ҫут тӗнчене килнӗ. Шкулта вӗреннӗ чухне колхозра ӗҫлеме вӑхӑт тупнӑ. 1968 ҫулта Тӑвай районӗнчи Тӑрмӑш вӑтам шкулне пӗтерсен Канашский хуҫалӑхра трактористра ӗҫлеме тытӑннӑ. Германире ҫар хӗсметӗнче тӑнӑ. Салтакран килсен ҫак хуҫалӑхрах Канашри агрегат заводӗнче вӑй хунӑ, водительте тӑрӑшнӑ. 1979 ҫулта Анат Татмӑш хӗрӗпе Людмила Егоровнӑпа ҫемье ҫаврӑннӑ. Ҫӗрпӳри ял хуҫалӑх техникумӗнчен вӗренсе тухсан Тӑрмӑш вӑтам шкулӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. 1988 ҫулта Хучел шкулӗнче мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен ӗҫ урокӗсен вӗрентекенӗ пулса тӑрӑшнӑ. Мӑшӑрӗ ҫак шкулӑн директорӗ пулнӑ. Унӑн пӗтӗмӗшле ӗҫ стажӗ 45 ҫул. Тӑрӑшса, чунне парса ӗҫленӗшӗн ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫнӗ. Мӑшӑрӗпе икӗ ывӑлне кун ҫути кӑтартнӑ. Аслӑ ывӑлӗ строитель, фирма ертсе пырать, кӗҫӗнни те строительство ӗҫӗнчех тӑрӑшать. Шел, ҫемье ӑшшине упраса пурӑнанне 2006 ҫулта вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Темле йывӑр пулсан та атте пуҫне усмасть, ачисемшӗн тӑрӑшать. Аттене пурнӑҫри пур ырлӑхшӑн тав туса вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Ӑслӑ ҫын пулма пехиленӗшӗн, тӑван киле савӑнса кӗтсе пысӑк тав сӑмахӗ калатпӑр. Юратнӑ аттеҫӗм, асатте, эпир сана ҫирӗп сывлӑх, вӑй-хал, телей сунатпӑр. Ырӑ кӑмӑлу нихӑҫан та ан иксӗлтӗр, ӗҫчен аллу ывӑннине ан пӗлтер. Эпир эс пурришӗн савӑнатпӑр, сана юрататпӑр, хисеплетпӗр. Пире нумай-нумай ҫул савӑнтарса пурӑн. Чӗререн савӑнласа юрӑ парнелекенсем, ывӑлӗсемпе кинӗ, мӑнукӗсем, тӑванӗсем ял-йыш. Ырӑ кун тӑван сана, мӗнле пурӑнан? Эпӗ чӗнсен хӑнана темшӗн эс пыман. Ӗлӗк пурӑннӑ пӗрле пӗр-пӗрне манман. Халь мӗн пулнӑ-ши пире тахҫанах курман. Вӑхӑту пулсан, ларса кан тӑван, сана тӗл пулсан, чун савӑнать ман. Эп сана манман, эсӗ те ан ман, тӑвансем пулсан пурӑнма аван. Кӳрентернӗ те пуль тен хӑш чухне сана, Эпир тухнӑ пӗр килтен каҫарсам мана. Атте-анне пехилне манар мар нихҫан, Ырӑ сунса пӗр-пӗрне пурӑнар ялан. Вӑхӑту пулсан, ларса кӑнтӑван, Сана тӗл пулсан, чун савӑнать ман. Эп сана манман, эсӗ те ан ман, тӑвансем пулсан пурӑнма аван. Алӑ ҫупса туссем, пурте пӗрле юрлатпӑр! Вӑхӑт ҫулне пӳлме ҫук, вӑл пӗрмай шӑвать. Турман ҫырна пӗлме ҫук, пурӑнас пулать. Ҫуралатпӑр ҫӗр ҫине хӑнана кӑна. Анчах темшӗн хӑш чухне манатпӑр ҫавна. Вӑхӑту пулсан, ларса кан тӑван, сана тӗл пулсан, чун савӑнать ман. Эп сана манман, эсӗ те ан ман, тӑвансем пулсан, пурӑнма аван. Юлашкинчен пурте пӗрле алӑ ҫупса, алӑ ҫупса. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, иккӗ, виҫҫӗ. Вӑхӑту пулсан, сана тӗл пулсан, эп сана манман. Тӑвансем пулсан пурӑнма аван, пурӑнма аван. Хей! Хей! Эпир хамӑрӑн юратнӑ аннене, мӑшӑра, ӑшӑ кӑмӑллӑ асаннене, ӗҫчен те пултаруллӑ хунямана Шупашкарта пурӑнакан Альбина Александровна Безменовӑна сумлӑ 65 ҫулхи юбилейпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Юбиляр 1956 ҫулхи кӑрлачӑн 26-мӗшӗнче Йӗпреҫ районӗнчи Эйпеҫ ялӗнче ҫуралнӑ. Ҫемьере икӗ ывӑлпа виҫӗ хӗр туслӑ ӳснӗ. Анчах та пӗр тетӗшӗ вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ. Анне малтан Шупашкарти пир-авӑр комбинатӗнче, каярах прибор тӑвакан заводра ӗҫленӗ. 1981 ҫулта Комсомольски районӗн каччипе Алексей Алексеевич Безменовпа ҫемье ҫавӑрса икӗ ывӑл ҫитӗнтернӗ, ура ҫине тӑратнӑ. Халӗ пирӗн анне тивӗҫлӗ канура. Анчах та алӑ усса лармасть, ачисене йывӑр вӑхӑтра пулӑшма тӑрӑшать. Аннеҫӗм, пуриншӗн те тав сана. Эпир сан умра, ӗмӗр парӑмра. Аллунта ӗҫ вӗресе тӑрать. Эпир сана питӗ хисеплетпӗр, юрататпӑр. Эс пурришӗн аслӑ Туррӑмӑра тав тӑватпӑр. Ӗмӗр пурӑн ялан ыр курса, ҫак тӗнче илемне юратса. Сар хӗвелӗ лӑпкатӑр ҫӳлтен, ӑшӑ ҫилӗ чуп тутӑр питрен. Юратса ыталатпӑр сана, ыр сунатпӑр аннемӗр сана. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, икӗ ывӑлӗ, икӗ кинӗ, виҫӗ мӑнукӗ, хӑти тӑхлачисем. Ҫутӑ тунсӑхпа куҫу сан тулнӑ, Мӗн ҫинчен шутлатӑн эс, анне? Каласам, аннем, санпа мӗн пулнӑ? Мӗн салхулатать сана, санне? Ман ҫума ларсам, анне, тархасшӑн, Калаҫар пулни иртни ҫинчен. Эпӗ куҫунта телей курасшӑн, Эс калаҫ чуна уҫса темчен. Икӗ алӑмпа саса ыталап, Савӑнӑҫпа тултарӑп чӗрене. Пурнӑҫ панӑ телейпе пайлашӑп, Пурӑн ҫеҫ, юрла чун юрине. Икӗ алӑмпа савса ыталап, Савӑнӑҫпа тултарӑп чӗрене. Пурнӑҫ панӑ телейпе пайлашӑп, Пурӑн ҫеҫ, юрла чун юрине. Тав сана ним кун-ҫул панишӗн, Эс вӗрентрӗн пурнӑҫа савма. Сапӑр ӑшшуна туйса ӳснишӗн, Хатӗр ӗмӗрех пуҫа тайма. Тав сана куҫна хупман каҫсемшӗн, Ҫепӗҫ юратушӑн тав сана. Каҫарсам час-час хурлантарнишӗн, Тек юхтарма пьюҫӗ куҫҫульна. Икӗ алампа савса ыталап, Савӑнӑҫпа тултарап чӗрӳне. Пурнӑҫ панӑ телейпе пайлашӑп, Пурӑн ҫеҫ, юрла чун юрине. Икӗ алампа савса ыталап, Савӑнӑҫпа тултарап чӗрӳне. Пурнӑҫ панӑ телейпе пайлашӑп, Пурӑн ҫеҫ, юрла чун юрине. чун юрине. Пирӗн юратнӑ та хаклӑ анне, мӑшӑр Ульяновск облаҫӗнчи пӗртен-пӗр чӑваш хаҫачӗн тӗп редакторӗ Елена Николаевна Мустаева январӗн 27-мӗшӗнче 55 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Елена Николаевна Вӑрнар районӗнчи Кушлавӑш ялӗнче 1960 ҫулта ҫуралнӑ. Серафима Александровнӑпа Николай Федорович Федоровсен ҫемйинчи кӗҫӗн хӗрӗ Кульцаври вӑтам шкултан вӗренсе тухсан Шупашкарти патшалӑх университечӗн историпе филологи факультетӗнчи вырӑс уйрӑмне кӗнӗ. Ҫакӑнтах пирӗн аттепе Олег Николаевичпа паллашнӑ. Мӑшӑрне Ульяновска ӗҫлеме ярсан учитель пулма ӗмӗтленнӗ аннен те ют региона куҫма тивнӗ. Унта вӑл Канаш хаҫат редакцине корректор пулса вырнаҫать. Кӑҫал унта ӗҫлеме пуҫлани 30 ҫул ҫитет. Редакцире корректортан тӗп редактора ҫитнӗ. Вӑл очерк, репортаж, интервью, статья ҫеҫ ҫырмасть, илемлӗ калавсемпе повеҫсем те хайлать. Хальлӗхе унӑн аннесене каҫараҫҫӗ тата уй варринче ҫинҫе хӑва кӗнекисем кун ҫути курнӑ. Аттепе анне виҫӗ ача ҫуратса ӳстернӗ. Икӗ хӗрпе пӗр ывӑл. Хӗрӗсем ҫемьеллӗ ӗнтӗ. Кӗҫӗн ывӑлӗ Ульяновски патшалӑх университечӗн студенчӗ. Хӗрарӑм мӗнле пулни ачасенче курӑнать теҫҫӗ. Анне пире ӑс парса, юратса ӳстернӗ. Пурне те аслӑ пӗлӳ илме, тӗрӗс професси суйлама, ӗҫре киленӗҫ тупма вӗрентнӗ. Эпир унӑн питне нихӑҫан та хӗретмен. Тав ӑна пуриншӗн те. Халӗ вӑл виҫӗ мӑнукне чунтан юратать, вӗсене хӑйӗн ӑшшипе ӑс парать. Пирӗн аттепе анне ҫут ҫанталӑка питӗ юратаҫҫӗ. Ҫырлана, кӑмпана, тӗрлӗ сиплӗ курӑк пуҫтарса ялан пӗрле ҫӳреҫҫӗ. Пирӗн аттепе анне ҫут ҫанталӑка питӗ юратаҫҫӗ. Ҫырлана, кӑмпана, тӗрлӗ сиплӗ курӑк пуҫтарма ялан пӗрле ҫӳреҫҫӗ. Общество пурнӑҫӗнче те вӗсем питӗ хастар. Елена Николаевна редактор тӑрӑшнипе юлашки икӗ ҫулта 1921 ҫулта тухма тытӑннӑ Атӑл юрри журнал икӗ номерӗ кун ҫути курчӗ. Вӑл Ульяновск облаҫӗнчи чӑваш ҫыравҫисен Шевле литература пӗрлешӗвне ертсе пырать. Ҫамрӑк ҫыравҫӑсене кӗнекесем кӑларма пулӑшать. Кӗнекесен хаклавӗсене йӗркелет, ҫыравҫӑсемпе тӗлпулусем ирттерет. 2020 ҫулта аннене Ульяновск облаҫӗнчи массӑллӑ информаци хатӗрӗсен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ хисеплӗ ят парса чысларӗҫ. Юратнӑ анне, сана пур йышпа юбилейпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Чир-чӗр куляну мӗнне пӗлмесӗр нумай-нумай ҫул ырӑ курса пурӑн. Саламлаканӗсем хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, ывӑлӗ, виҫӗ мӑнукӗ, мӑшӑрӗ. Чӑвашра арҫынна юманпа танлаштараҫҫӗ. Хӗрарӑма вара яштака хурӑнпа е шӗшкӗпе. Мӗншӗн тесен хӗрарӑм вӑл хунтӑллӑ. Унӑн ачисем, мӑшӑрӗ тата тӑванӗсем. Юман таран шухӑша ларать, Сӗм вӑрмана канаш ыйтать. Ун айӗнче шӗшкӗ аванать, Тураттарах куҫҫульне тӑкать. Аннаван, шӗшкӗ, аннаван, Тури мӑйӑр палайӗ саван. Аннаван, шӗшкӗ, аннаван, Юман пӗрле пулнишӗн саван. Аннаван, шӗшкӗ, аннаван, Тури мӑйӑр палайӗ саван. Аннаван, шӗшкӗ, аннаван, Юрату ҫумришӗн ставан. Ан хуйхӑр мӑйӑр татнишӗн, Юман куҫҫуль вӑрттӑн тӑкнишӗн, Ҫирӗп туратпа юратнишӗн, Юман санран аслӑ пулнишӗн. Аннаван, шӗшкӗ, аннаван, Тури мӑйӑрпа эс саван. Аннаван, шӗшкӗ, аннаван, Юман пӗрле пулнишӗн саван. Аннаван, шӗшкӗ, аннаван, Тури мӑйӑрпа эс саван. Аннаван, шӗшкӗ, аннаван, Юрату ҫумришӗн эс таван. Юманлӑхра чунтан юратар, шӗшкӗле. Тураталса мӑйӑрне татар, Тураттине епле хуҫас мар. Хитрее кил куҫа илӗртет, Асӑрханӑр йӳҫӗ тутансан. Майӑр тутлӑ хӗвелпе пиҫсен, Пурнӑҫ тулли юрату пулсан. Аннаван, шӗшкӗ, аннаван, Тулли майӑр вӑл саван. Аннаван, шӗшкӗ, аннаван, Юман пӗрле пулнишӗн саван. Аннаван, шӗшкӗ, аннаван, Тулли майӑр вӑл саван. Аннаван, шӗшкӗ, аннаван, Юрату ҫумришӗн саван. Эпир хамӑрӑн юратнӑ тӑвана Етӗрне районӗнчи Кӑташ ялӗнче ҫуралнӑ, халӗ Волгоград тӑрӑхӗнчи Котовски районӗнчи Неткачи ялӗнче пурӑнакан Зоя Николаевна Родочинскаяна, хӗр чухнехи хушамачӗ Афанасьевана, 70 ҫулхи юбилейпа саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу тивлет сунатпӑр. Ӗмӗтленнисем ҫитсе пыччӑр, пуҫланӑ ӗҫсем пурнӑҫланччӑр. Ҫумра яланах ҫывӑх ҫынсемпе шанчӑклӑ туссем пулччӑр. Ачасемпе, мӑнуксемпе савӑнса ыр курса пурӑнмалла пултӑр. Ан чирле, ан ватӑл нихӑҫан, пул хаваслӑ, кӑмӑллӑ ялан. Зойӑн йӑмӑкӗ Лиза та хӑйӗн ҫемйипе Волгоград тӑрӑхӗнче пурӑнаҫҫӗ. Вӗсене те хӗрӳллӗ салам. Ҫак ырӑ самантпа усӑ курса Мария Вячеславовна Архиповӑна, Елена Евгеньевна Васильевӑна, Светлана Гурьевна Макеевӑна ҫуралнӑ кунӗсемпе Гурий Фомич Фомина 70 ҫулхи юбилейпа саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, телей сунатпӑр. Саламлаканӗ Кӑташ ялӗнче пурӑнакан Юлия Ивановна Федорова тата тӑванӗсем. Утсем утаҫҫӗ, утсем утаҫҫӗ, утсем утаҫ малалла. Уйсем юлаҫҫӗ, уйсем юлаҫҫӗ, уйсем юлаҫ хыҫала. Уйсем юлаҫҫӗ, уйсем юлаҫҫӗ, уйсем юлаҫ хыҫала. Ҫулсем шӑваҫҫӗ, ҫулсем шӑваҫҫӗ, ҫулсем шӑваҫ малалла. Кунсем юлаҫҫӗ, кунсем юлаҫҫӗ, кунсем юлаҫ хыҫала. Кунсем юлаҫҫӗ, кунсем юлаҫҫӗ, кунсем юлаҫ хыҫала. Састӑр кайӑк пулар мар, ҫумран тухса ларар мар. Савӑк пурӑнар, пирӗн ӗмӗр иккӗ мар, икӗ ӗмӗрпе мӗн таварта, пӗрне лайӑх пурӑнар, пӗрне лайӑх пурӑнар. Симме сула, симме сула, симме сула варринче. Тӑван ялӑм, тӑван ялӑм, тӑван ялӑм ҫумӗнче. Тӑван ялӑм, тӑван ялӑм, тӑван ялӑм ҫумӗнче. Ҫава сасси, ҫава сасси, ҫава сасси ян каять. Туслӑх юрри, туслӑх юрри, туслӑх юрри янӑрать. Туслӑх юрри, туслӑх юрри, туслӑх юрри янӑрать. Састӑр кайӑк пулар мар, ҫумран тухса ларар мар. Савӑк чунпа пурӑнар, пирӗн ӗмӗр иккӗ мар, икӗ ӗмӗрпе мӗн тӑварна, пӗрне лайӑх пурӑнар, пӗрне лайӑх пурӑнар. Икӗмӗрпе мӗн тӑварта? Пӗрне пӗрле пурӑнар. Пӑхтӑр хӗвел ҫутӑр ҫумӑрӗ пуласа ярар мар. Асамат кӗперӗ витӗр тӑвансем патне васкар. Асамат кӗперӗ витӗр тӑвансем патне васкар. Састӑр кайӑк. Халӗ вара пурте пӗрле. Сасӑркай пулар мар, ҫула ӑсталар мар, сав чунпа пурӑнар та пире емӗркке мар, икӗ ӗмӗрпе мӗне тӑвар та. Пӗрне лайӑх пурӑнар, пӗрне лайӑх пурӑнар. Пурнӑҫ ҫулӗ тӑрӑх юнашар алла-аллӑн тытӑнса утма Турӑ пилленӗ мӑшӑрӑма, хаклӑ та юратнӑ аттене, чылай кукаҫине Тутарстан Республикинчи Ҫӗпрел районӗнчи Сапӑк ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Анатолий Николаевич Николаева ҫуралнӑ кунӗпе чун-чӗрен хӗрӳлӗхӗпе, кӑмӑл-туйӑм ҫепӗҫлӗхӗпе саламланӑ май умра тӑсӑлакан вӑрӑм та такӑр ҫулӑн малашнехи тапхӑрне те чир-чӗре, йывӑрлӑх-чӑрмавсене пӗлмесӗр шанчӑклӑн утса тухма иксӗлми ырлӑх-сывлӑх, Тулли телей, пархатарлӑ килӗшӳ, таса юрату, ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Пурнӑҫ ҫулне Лидия Вениаминовнӑпа ҫыхӑнтарса Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче пурӑнма пуҫланӑ. Икӗ хӗрне ачаран ӗҫе хӑнӑхтарса тивӗҫлӗ воспитани парса ӳстернӗ. Ирина хӗрӗ Чӗмпӗрти патшалӑх аграри университетне пӗтернӗ, пенси фондӗнче ӗҫлет. Олеся Чӗмпӗрти педагогика университетӗнчен вӗренсе тухнӑ, вӑл банкра тӑрӑшать. Хисеплӗ аттеҫӗм, ҫут ҫанталӑкӑн кашни илемлӗ кунӗпе киленсе, савӑнса пурӑнма хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх, чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Тавах сана, аннешӗн юратнӑ мӑшӑр, пирӗншӗн хаклӑ атте, мӑнукусемшӗн тараватлӑ кукаҫи пулнӑшӑн. Чунтан савӑнмаса мӑшӑру, Иринӑпа Олеся хӗрӗсем, Алексейпа Дмитрий кӗрӗвӗсем, тӑватӑ мӑнуку. Чечексем илсе килчӗҫ хӑнасем, Сан ҫуралнӑ кун паян, савӑнар пӗрле тӑван. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ой, сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ой, сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сантара пӗлетӗр савӑнӑр савӑнса, Миҫе ҫын калать, юрӑ юрлать, таш ташлать. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Эсӗ ҫав тери хитре, пулӑттӑм ялан пӗрле, юратнине палӑртса, юрлар пӗрле ал ҫупса, сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр, ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр, ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Ырлӑх-сывлӑх, телей сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма! Як! Кӑрлач уйӑхӗн 27-мӗшӗнче хаклӑ ҫыннӑмӑрӑн, шӑллӑмӑн, пиччен, мӑшӑрӑн, аттен, асаттен Шупашкар районӗнчи Каранайкасси ялӗнче пурӑнакан Геннадий Андреянович Сорокинӑн ҫуралнӑ кун. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, сывлӑху ҫирӗп, кил-ҫурту хӑтлӑ, тусусем шанчӑклӑ, ӗҫӳ-хӗлӳ ӑнӑҫлӑ пултӑр. Юрату хавхалантарса пытӑр, пур енчен те ӑнӑҫу пултӑр. Саламласа икӗ аппӑшӗ, йӑмӑкӗ хӑйсен ҫемйисемпе, мӑшӑрӗ, икӗ ывӑлӗ, икӗ кинӗ, тӑватӑ мӑнукӗ. Кӑрлач уйӑхӗн 26-мӗшӗнче вара пирӗн хаклӑ та юратнӑ аттен, упӑшкан, асаттен, Шупашкар районӗнчи Тутаркасси поселокӗнче пурӑнакан Юрий Михайлович Петровӑн ҫуралнӑ кунӗ. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, сывлӑху чӑваш юманӗ пек ҫирӗп, ӗмӗрӳ аслӑ Атӑл пек анлӑ, утас ҫулу такӑр, вӗҫес пӗлӗтӳ уяр пултӑр. Мӑнукусем куҫ тулли телей парнелеччӗр, сӑн-питӳ ялан савӑнӑҫпа ялкӑштӑр. Ҫӗр ҫинче мӗнпур таси, ырри телей кӳрекенне санпа пӗр ҫулпа уттӑр. Салмаса мӑшӑрӗ, ывӑлӗ, хӗрӗ, кинӗ, икӗ мӑнукӗ. Сире саламласа илемлӗ юрӑ пултӑр парне. Ҫеҫен хӗр тӑрӑхӗ путрӑм, ҫуртӑлканлӑ тинӗсре. Сан валли чечек татрӑм, ҫӑтмахри пек ӑшнере. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Атӑл хӗррипе путрӑм, куртӑм акӑш вӑйне. Пӗр минтерлӗх мамӑк пухрӑм, йышӑн хаклӑ парнене. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Пурнӑҫ ҫулӗпе путрӑм, ҫулӗ вӑрӑм пӗччене. Чупрӑм санпа тӑсрӑм, илчӗ чӗрем уҫҫине. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ҫеҫен хир тӑрӑхӗ путрӑм, ҫуркӑлтанлӑ тинӗсре. Сан валли чечеке татрӑм, ҫӑтмахлипе кӑшнере. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Хаклӑ ҫыннӑмӑра, юратнӑ аннене, ытарайми асаннене, ӑшпиллӗ кукамая, Тӑвай районӗнчи Ураскасси ялӗнче пурӑнакан Надежда Федоровна Федоровӑна 70 ҫулхи юбилейпа саламлатпӑр. Алексей Григорьевичпа мӑшӑрланса икӗ хӗрпе пӗр ывӑла кун ҫути парнеленӗ. Ирина аслӑ хӗрӗ Шупашкарта медицина сестри пулса тӑрӑшать. Ывӑлӗ Мускав хулинче, вӑл строитель. Кӗҫӗн хӗрӗ Катя ҫемйипе Питӗрте, унӑн мӑшӑрӗ ҫар летчикӗ. Кашни ҫулах анне патне ҫитетпӗр. Вӑл пире яланах ӑшшӑн кӗтсе илет. Шел, ку юбилей кунне пуҫтарӑнма май пулмарӗ. Ҫавӑнпа ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ ҫепӗҫ салам ҫитересшӗн. Аттепе анне иккӗшӗ те ӗмӗрӗпе сысна ферминче ӗҫленӗ. Шел те, ҫичӗ ҫул каялла атте пиртен ӗмӗрлӗхех уйрӑлса кайрӗ. Анне ачисемшӗн пурӑнать, мӑнукӗсен ҫитӗнӗвӗсемпе хавхаланать. Ҫак сумлӑ уявпа аннене чун-чӗрепе чи ырӑ туйӑмсемпе ӑшшӑн-ӑшшӑн саламласа, кашласа ларакан юман пек ҫирӗп сывлӑх, анлӑ Атӑл шывӗ пек вӑрӑм кун-ҫул, нихӑҫан иксӗлми телей, вӑй-хал, виҫесӗр савӑнӑҫ ӑнӑҫусем сунатпӑр. Аннеҫӗм, санӑн пурнӑҫу тапса тӑракан ҫӑлкуҫ евӗр тӑрӑ та ҫутӑ пултӑр, шӑнкӑртатса пӗр тикӗссӗн юхтӑр, мӗн шутланине, палӑртнине яланах пурнӑҫа кӗртсе пымалла пултӑр. Тавах сана килӗшӳне упранӑшӑн, сӑмахпа та, ӗҫпе те пӗрмаях пурне те пулӑшма хатӗр пулнӑшӑн. Яланах хальхи пекех ырӑ та тарават, ӗҫчен те пултаруллӑ пул. Юрататпӑр сана, хаклӑ ҫыннӑмӑр, хисеплетпӗр. Эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Ҫулсем иртеҫҫӗ сисӗнмесӗр. Аннемӗр, уншӑн ан кулян. Ӑш кӑмӑлшӑн тав тӑватпӑр, пулсамччӗ пирӗнпе ялан. Ӑш салампа икӗ хӗрӗпе ывӑлӗ ҫемйисемпе, пилӗк мӑнукӗ тата тӑванӗсем. Аннесем сире юратса, сире савса. Эп калатӑп аннене, ан кулян анне, пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ Тур пулӑшнипе. Ах, мӗнле тӗнче илемлӗ эсӗ пуррипе. Сан хитре сӑнна упрасчӗ манӑн ӗмӗрех. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илеме. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗрес пуртан. Эс пире ялан калатӑн, пурӑнӑр чунпа. Ҫынпа ҫын пек пулӑр тетӗн, йӑл кӑна кулса. Юратса телей сунатӑн, эс пире ялан. Ывӑнми эс пил паратӑн, мӗн пур кӑмӑлтан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илеме. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннесене савса, Алина. Хӑйӗн амӑшне илемлӗ чечек ҫыххи. Тата пуҫ анне ҫуратса ӳстернишӗн, кун-ҫул панишӗн, ӑс панишӗн. Эп калатӑп аннене, лар анне ҫумма, Ас илер санпа пӗрле юратнӑ юрруна. Янратар чуна уҫса пурнӑҫ юррине, Пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ, ан кулян анне. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илеме, Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эп калатӑп аннене, эп калатӑп аннене, эп калатӑп аннене, ан кулян анне. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Эпир сирӗн кӑларӑм урлӑ юратнӑ мӑшӑра, хаклӑран та хаклӑ аннене, хӗрӗме, кинеме, Йӗпреҫ районӗнче Кӗлӗмкасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Шупашкарта пурӑнакан Людмила Михайловна Кукловӑна 36-мӗш ҫуралнӑ кунӗпе чунтан-чӗререн ҫепӗҫ те ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Людмила Михайловна ырӑ кӑмӑллӑ ӗҫчен, пултаруллӑ та хастар ҫын. Пулӑшу кирлӗ чух пулӑшать, йывӑр чухне алӑ тӑсать. Вӑл Тӑвай каччипе Александр Кукловпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Халӗ вӗсем икӗ ача, ывӑлпа хӗр ҫитӗнтереҫҫӗ. Хисеплӗ, юратнӑ Людмила, эпир сана ҫуралнӑ кунпа саламласа тулӑх пурнӑҫ, ҫирӗп сывлӑх, тулли телей те кашни утӑмран ҫуснатпӑр. Чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр тус-тӑванусемпе шӑкӑлтатса пурӑнмалла пултӑр. Хальхи пекех хитре, чунупа ырӑ пул. Пиччен телей куҫҫулӗ ҫеҫ юхтӑр. Кулянмалли самантсем пурнӑҫра пачах та ан пулччӑр. Чунри вӑй-хӑвата, шанӑҫа нихӑҫан та ан ҫухат. Пурнӑҫра кӳрентернӗ самантсем те пулнӑ пуль, уншӑн каҫару ыйтатпӑр. Эпир сана юрататпӑр, хисеплетпӗр, чунтан саламлатпӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, ачисем, ашшӗпе амӑшӗ, хуняшшӗпе хунямӑшӗ, мӗнпур тӑванӗ. Александрпа Алена Ильинсем юрлакан «Ман телейӗм юра парнене ыйтатпӑр». Ирте каҫ, ирте каҫ, ман ҫине вӗсем пӑхаҫ. Куҫусем, куҫусем, чи ырри, чи ӑшшисем. Вӗсенече хурлӑх ҫук, вӗсенече ман тунсӑх ҫук. Пӗр санапа ҫеҫ пула эп телейлӗ пурнӑҫра. Эс чунтан-и мана турбана пирӗшти, Эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Пӗр тура, пӗр ӑна саншӑн тавман тумалла. Йывӑра, ҫӑмӑла эс ялан пайлан манпа. Юрату ман чунра, савнӑ ҫын ялан ҫумра. Пӗр санапа, пӗр санапа, ӗмӗр вӗҫӗччен санапа. Эс ҫунсан-и мана турмана пирӗшти, Эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эс чунтан-и мана турбана пирӗшти, Эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эс чунтан-и мана турбана пирӗшти, Эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Элӗк районӗнчи Мӑнпӑла ялӗнче пурӑнакан хаклӑ аттепе аннене Лидия Александровнӑпа Виктор Викторович Ильинсене Рубин туйпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Хакла аттепе анне, ытарайми ҫыннӑмӑрсем, ҫемье ӑшшине малалла та тивӗҫлӗн тытса пыма сире таса сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал, юрату сунатпӑр. Эпир ырӑ ӗҫпе пулӑшса пыракан аттепе аннене ҫемье уявӗпе пӗрлешнӗренпе 40 ҫул ҫитнӗ ятпа саламласшӑн. Пӗр-пӗрне куҫ пек упраса, килӗштерсе те хисеплесе шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пурӑнакан мӑшӑра пур ырлӑхшӑн тав тӑвас килет. Ильинсен таса юратӑвӗн хӗлхемӗ ачисен ҫемйисене те, тӑванӗсене те пурӑнма хавхалантарса тӑрать. Сирӗн ырӑ кӑмӑлӑр чун-чӗрене ӑшӑтса лӑпкӑлӑх кӗртет, йывӑр туйӑмсене сирсе ярать. Малашнехи кун-ҫул вӗсене ыррине те лайӑххине ҫеҫ пиллетӗр. Эсир чӗртнӗ кил вучахӗ иксӗлме ялкӑшса тӑтӑр. Чӗререн саламласа ачисем, мӑнукӗсем, тӑванӗсем. Пахчара ҫуркунне каҫхине каҫӑхса пилеш ҫинче юр юрлаҫҫӗ пилеш кайӑксем. Шӑплӑха сас ҫурса таврана янратса мана валли тен юрлаҫҫӗ илемлӗ юрӑсем. Пилеш ҫинче пилеш кайӑксем ман чуна сиссе юрлаҫҫӗ шывӗсем. Аякран ҫула тухнӑ пуль ачамсем, килене амӑш патне тӗпренчӗксем. Аякран ҫула тухнӑ пуль ачамсем, килене амӑш патне тӗпренчӗксем. Виҫҫӗшӗ, виҫҫӗне, виҫҫӗшне, виҫҫӗнче, мӗнле анне, чун-чӗрисем кӗтнӗ ачисене. Вартан юхаҫҫӗ куҫҫульсем, пит ҫинче ҫапла кӗтет кашни килте, кашни анне. Пилеш ҫинче пилеш кайӑксем, ман чуна сиссе юрлаҫҫӗ шывӗсем. Аякран ҫула тухнӑ пуль ачамсем, кил енне амӑш патне тӗпренчӗксем. Аякран ҫула тухнӑ пуль ачамсем, кил енне амӑш патне тӗпренчӗксем. Пахчара ҫуркунне каҫхине каҫӑхса ытла тӑсса ан юрлар-ха пилеш кайӑксем. Шӑплӑха сас ҫурса таврана янратса чуна уҫса ман кӑмӑла илемлӗ юрӑсем. Пилеш ҫинче пилеш кайӑксем ман чуна сиссе юрлаҫҫӗ шывӗсем. Аякран ҫула тухнӑ пуль ачамсем, кил енне амӑш патне тӗпренчӗксем. Аякран ҫула тухнӑ пуль ачамсем, кил енне амӑш патне тӗпренчӗксем. Аякран ҫула тухнӑ пуль ачамсем, кил енне амӑш патне тӗпренчӗксем. Ҫӗр ҫинчи чи ҫывӑх ҫыннӑмӑра, аннене, асаннене, тӑвана, Елчӗк районӗнчи Лащ Таяпа ялӗнче пурӑнакан Татьяна Дмитриевна Воронинӑна ҫуралнӑ кунӗпе чи ырӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Юрий Петровичпа мӑшӑрланса, килӗшӳллӗ пурнӑҫ сукмакӗпе куҫран куҫ пӑхса, алла алӑ нутса вӗсем виҫӗ ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Кире хӑҫан та пӗр-пӗрне пулӑшса пырса, ӑшӑ сӑмахпа хавхалантарса пурӑннӑ. Татьяна Дмитриевна паянхи кунччен шкулта вырӑс чӗлхи вӗрентекенӗ пулса чунне парса ӗҫлет. Атте те нумай ҫул шкулта тӑрӑшнӑ. Анчах шел те 2006 ҫулта йывӑр чирлесе пурнӑҫран уйрӑлчӗ. Анне кил-ҫурта илем кӳме те, пахчара ырми-канми вӑй хума та, чӑх-чӗп пӑхма та кӑмӑл тупать. Тутлӑ апат-ҫимӗҫ хатӗрлесе савӑнтарать. Эпир хӗвел пек ӑшпиллӗ аннемӗре ҫуралнӑ кунпа саламлатпӑр. Пире, ывӑлусене, ӑшӑ чунлӑ пулма, ҫынна савӑнӑҫ кӳме, ӗҫе юратма вӗрентнӗшӗн тав тӑватпӑр. Эсӗ пирӗн ӑшӑ кӑмӑл ҫӑлкуҫӗ, ӑс-тӑн вӑй-хӑват параканӗ, юратӑвӑн сӳнми хӗлхемӗ. Эсӗ пурри пирӗн пуянлӑх, савӑнӑҫ. Эпир санпа мухтанатпӑр, виҫесӗр юрататпӑр. Малашне те тӑван килӗшне упрама Турӑ иксӗлми вӑй-хӑват патӑр сана. Санӑн пурнӑҫ ҫулӗ тип-тикӗс те ҫутӑ, сывлӑху ҫирӗп пултӑр. Пур ырлӑха сунса, юратса Саша, Андрей, Алеша вулусем, Лида, Татьяна кинӗсем, Оля мӑнуку, тӑхлач хӑтусем, тӑванусем. Астӑватӑн-и, анне, сӑпкара сиктернине? Иртнӗ ыйхӑсӑр ҫӗрсем, йӗнӗ эп ӗсӗклесе. Ун чух эсӗ ҫывӑрман, Шуҫӑмччен эс куҫ хупман, Чун канӑҫне эс курман, Ман ҫумран эс пӑрӑнман. Хитре анне, ҫепӗҫ анне, Ытарайми манӑн анне, хитре анне, ҫепӗҫ анне. Ӑшӑ сӑмах ӑшӑтать, сивӗ сӑмах сивӗтет теҫҫӗ. Ырӑ вӑрлӑх пек тутӑ та тӗшӗллӗ сӑмахпа ҫывӑх ҫынсене савӑнмастӑр пулсан сакӑр-сакӑр ҫӗр, икҫӗр пӗрре, 10 70 номерпе шӑнкӑравлӑр. Пурне те хапӑл туса кӗтетпӗр. Сывлӑхпа пурӑнӑр.